สวัสดีครับสวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับก็ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่วันที่3แล้วนะครับวันนี้ก็คือวันที่3ของงาน Thailand Cybersecurity Week 2017ครับผมทศธรรมเปี่ยมสมบูรณ์ได้รับเกียรติเป็นพิธีกรนะครับในวันที่3แล้วครับก็สำหรับหลายท่านนะครับก็คุ้นหน้าคุ้นตากันแล้วใครบ้างที่มาวันแรกยกมือขึ้นสิครับใครบ้างและมาวันที่2ยกมือสิครับวันที่2ก็มานะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติมาตั้งแต่วันแรกเลยเหมือนที่เราทราบนะครับวันแรกก็จะเป็นหัวข้อที่ค่อนข้างกว้างครับจะเป็นหัวข้อที่แนะนำเกี่ยวกับ Cybersecurity Week 2017 นะครับหัวข้อของเราก็เรียกเลยว่าค่อนข้าง broad นะครับเป็นการแนะนำว่า Cybersecurity Week คืออะไร Cybersecurity มีความสำคัญกับเราอย่างไรนะครับและสามารถป้องกัน Cyber Attack ได้อย่างไรเมื่อวานนะครับเราก็ได้เจาะลึกเกี่ยวกับเรื่อง Cyber Bullying นะครับความสำคัญของ Cyber Security สำหรับ CEO ในองค์กรและหน่วยงานต่างๆวันนี้เราจะเจาะลึกอีกครับเกี่ยวกับ Cybersecurity Malware และก็การละเมิดลิขสิทธิ์ในการเอาหนังนะครับไปฉายออนไลน์คือทุกวันนี้เราสามารถดูหนังได้ง่ายมากเลยนะครับในการเข้าไปในโลกออนไลน์ซึ่งก็เป็นผลเสียต่อวงการหนังไทยครับแล้วก็เป็นผลเสียต่อวงการภาพยนตร์ทั่วโลกเลยวันนี้เราจะมีหัวข้อที่น่าสนใจครับไม่ว่าจะเป็นการละเมิดลิขสิทธิ์เรื่องหนังเรื่องภาพยนตร์เรื่องเพลงหลายๆอย่างเลยครับซึ่งต้องขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่วันที่3ของงาน Thailand Cybersecurity Week Cybersecurity for All ความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์เพื่อทุกคนครับและต้องบอกเลยว่าวันนี้มีความสำคัญมากเพราะว่าเมื่อกี้นี้เหมือนที่ผมเกริ่นไปนะครับวันนี้เราจะมีการถ่ายทอดสดจากทหารบกเลยพิธีเปิดอย่างเป็นทางการครับซึ่งจากทหารบกนะครับเราก็มีพิธีกรนั่นก็คือคุณฮันนี่ชลประสานนรูล่าที่จะมาพูดถึงพิธีเปิดนะครับแล้วก็มาต้อนรับทุกท่านเดี๋ยวอีกสักครู่ประมาณเวลา 10 โมงกว่าๆครับเราจะมีการถ่ายทอดสดเลยแต่ก่อนที่เราจะไปพบกับการถ่ายทอดสดแน่นอนเราก็มีวิทยากรนะครับซึ่งวันนี้ท่านก็จะมาพูดคุยกับเราครับแต่ก่อนที่จะแนะนำวิทยากรคนแรกนะครับก็ขอพูดถึงจุดประสงค์ของการจัดงานก่อนนะครับเพราะว่าบางท่านก็เพิ่งมาเป็นวันแรกครับต้องบอกเลยว่า Cybersecurity นะครับเป็นหนึ่งในหลายประเด็นที่ถูกกล่าวถึงมากที่สุดเพราะว่าช่วงนี้ประเทศไทยกำลังจะยกระดับเศรษฐกิจและสังคมไปสู่ยุค 4.0 ครับกลไกในการขับเคลื่อนประเทศไทยโดยดิจิทัลและสภาพแวดล้อมออนไลน์นั่นเองครับซึ่งมีความสำคัญอย่างไรบ้างก็มีความเกี่ยวกับระบบความเชื่อมั่นระบบรักษาความปลอดภัยทางไซเบอร์ภายใต้นโยบายเศรษฐกิจดิจิทัลประเทศไทยมีการทำพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์นี้จึงเป็นการตระหนักใน Cyber Security for All ความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์ซึ่งหมายความว่าการคุกคามทางด้านไซเบอร์ที่เกิดขึ้นแล้วเราต้องช่วยกันรับมือป้องกันและแก้ไขกันนะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็ไม่ใช่เรื่องของคนใดคนหนึ่งหรือว่าหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งนะครับแต่เป็นเรื่องของทุกๆคนเลยไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานองค์กรภาครัฐภาคเอกชนภาคประชาชนเพื่อร่วมกันดูแล Cyber Security ให้ประเทศของเรานั่นเองครับและก่อนที่เราจะเริ่มงานนะครับต้องบอกทุกท่านเลยว่าทุกท่านนะครับจะมีป้ายคล้องคออยู่ครับซึ่งป้ายคล้องคอของท่านนะครับก็มีความสำคัญมากเลยเพราะว่าบนป้ายคล้องคอของท่านจะมี QR code ครับแต่ละครั้งที่ท่านเบรกนะครับเราก็จะขออนุญาตให้ท่านพกป้ายด้วยเพื่อที่เจ้าหน้าที่ของเรานะครับจะสามารถสแกน QR code ได้และขอให้ทุกท่านดู QR code ของท่านให้ดีนะครับบนป้ายคล้องคอ QR code นี้ก็มีความสำคัญมากเพราะว่าถ้าท่านต้องการกำหนดการ agenda หรือว่าข้อมูลต่างๆจากวิทยากรของเรานะครับคุณก็สามารถสแกน QR code ได้เลย QR code นี้นะครับก็มีข้อมูลหลากหลายข้อมูลเลยไม่ว่าจะเป็นไฟล์ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้รวมถึง agenda ในแต่ละวันนะครับว่ามีหัวข้ออะไรสำคัญบ้างและแน่นอนเราก็มีแบบสอบถามนะครับซึ่งท่านทั้งหลายที่ลงทะเบียนแล้วคุณจะได้ถุงผ้าในถุงผ้าของคุณจะมีแบบสอบถามนะครับกรอกแบบสอบถามให้ครบทั้ง2ใบและเราก็จะเอาแบบสอบถามนี้นะครับไปยื่นที่โต๊ะลงทะเบียนเจ้าหน้าที่ของเรานะครับก็จะเอาคูปองที่แนบอยู่เขียนชื่อเป็นตัวพิมพ์ชัดๆแล้ววันนี้เราจะมีการจับของรางวัลครับซึ่งของรางวัลเราก็มี Flash Drive USB นะครับที่มี8 GB สำหรับเก็บข้อมูลและแน่นอนนะครับในแต่ละวันเราจะมีแกดเจ็ตที่เป็นแกดเจ็ตใหญ่นะครับอย่างวันแรกก็มีหูฟังไร้สาย Bluetooth วันที่2เราก็มีฮาร์ดดิสก์แบบพกพาได้จำนวน3 เทราไบต์วันนี้จะมีของรางวัลอะไรพิเศษเดี๋ยวรอติดตามชมนะครับเอาละครับแต่ตอนนี้นะครับก็ถึงเวลาอันสมควรแล้วที่เราจะพบกับวิทยากรท่านแรกครับซึ่งท่านนี้ได้เดินทางมาจากประเทศอินเดียเลยนะครับที่ให้เกียรติมาร่วมงานในวันนี้
ท่านนี้นะครับก็จะพูดเกี่ยวกับ Malware Analysis without Sandbox นะครับซึ่งวิทยากรท่านนี้ก็คือคุณนิชานรันจาน Regional Solution Architecture SABSA SCF McAfee Bay Computing ขอเสียงปรบมือด้วยครับ Thank you. Thank you. Good morning to everyone. I hope all of you had fantastic night. Not me. So I'm not sure how many of you are aware the new ransomware, the new cyber attack that emerged last night, overnight in Europe. So new variant of Petya ransomware was found in various organizations in Ukraine, in Spain, and some of the US companies as well. Hopefully, none of your organization, none of your computer is encrypted today. So what the topic today I want to cover is malware analysis without sandboxing. And it's a very interesting topic to me because I come from McAfee, and McAfee always talk about integrated security, layered approach, having security at each cornerstone of your infrastructure. But I'll go through today to let you understand not only why do you need a layered approach because of the changing threat landscape. So I'll give you a snapshot of last week, the world we live in, and then also I'll give you an understanding of why we need to move beyond sandboxing and what industry is doing for that. And last but not least, I'll definitely talk about what McAfee is doing. Where do we stand today? McAfee being one of the leader in the cybersecurity industry for last 23, 24 years, you definitely expect more from us, and rest assured, we have more from us. So let me start with the snapshot of last week. And I'll start with Monday. And you can see one of the firm in Korea, South Korea to be specific, had to pay $1 million just to get away from one of the ransomware. I'll straight away jump to Wednesday, and don't worry, I'm not leaking the Tuesday because I'm going to cover yesterday in more detail. But there were another set of WannaCry attack that happened on Wednesday. Thursday, some new vulnerabilities found in Windows 10. Friday, there were codes of Windows 10 leaked from Microsoft. No offense to Microsoft, they are here, but from their database. And Monday, which is 2 days back, there was a targeted attack on few parliamentary of UK. 90, to be specific, 90 of their accounts were hacked. This is the world where we live in. And since yesterday evening, 7 p.m., I have been awake following this particular cyber attack with my team in Europe and US of what's happening. There are companies in Ukraine, utility company, your aviation company, some banks, some advertising company, you name the different verticals, and every one of them are getting attacked. So it's becoming a new norm of living in this type of world, where a new cyber attack, ransomware is becoming a more day-to-day activity. That's the world we live in. And this, thanks to New York Times, gives you a quick understanding of how fast, within minutes and hours, the spread of the new kind of worm happens across the world. So you can see within 4 hours the effect of WannaCry ransomware happening in few parts of the world. So what it tells you? Are you ready when it hits Thailand? Do you know what kind of impact it is on Thailand's cybersecurity infrastructure? And I hope the ETDA, thanks to ETDA, they have arranged for this kind of seminar so that people like you are aware of what's happening out there in the wild world and how we can be more prepared and ready
for our own critical assets. This is as latest as it can be, the statistics from ThaiCert. And we are seeing year on year consistent increase of cyber attacks happening in Thailand, very specific to your network. I can bet almost every one of your company must have got an attack from ransomware one or the other day in last 2.5 years. None of the customers, none of the organizations are tuned to that. So when we talk about protection against these kind of targeted, sophisticated attack, there is a very critical point to understand how these attacks work. While we understand, while we know, while we see some of these attacks in the news, but the attackers also go through a life cycle to do this attack. They do a lot of preparation. After preparation, they use different channels to compromise their victims. They send spam mails to your environment, to you. They send malformed PDFs, Excels that looks like coming from someone known to you. Then they roam around within your environment to find out more loopholes, more vulnerabilities, how to exploit that, before ultimately executing on their purpose, what exactly they were there for. So all the news that you see essentially is the fourth phase of the attack lifecycle, where they are doing the execution of what's happening and you know about it, like encrypting the file, demanding the ransom in case of a ransomware, and consistently spreading across many more computers, many more organizations. Why it is important to know? Because when you know this life cycle, and when you start dissecting, start inspecting on these way of doing the attacks, you will see, and this is based on the report that we released this month from McAfee Labs, we found that there are a lot of evasion techniques which are being used by these attackers and hackers to evade your existing cybersecurity controls, like your existing antivirus, your existing sandbox, your existing firewalls and IPS that you have already put in place, your existing password controls that you have in place. So what we found, you can see I have highlighted in red, is there are two critical stages of the life cycle where sandbox is being evaded, which means even if you invest and put in a sandbox, it will not going to give you the right level of protection. So you might think that your sandbox is giving you 98% protection, but there is still 2% that you don't know about it, and that 2% is what matters. And this is the basis of what I'm going to talk about next in terms of what industry is doing to take control of these kind of evasion techniques and still give you the protection. And once you understand this, then you will realize there is no silver bullet to protect against these sophisticated and targeted attacks that is happening today in the industry. You cannot rely on a single product and say that I am protected, because the attacks are happening on a different cycle, different stage, using different methods. So you need a protection which is layered with all these techniques in place. This is another bite for you, food for thought, that we captured in our quarterly report from our McAfee Labs, and you could see the rise in evasion of sandbox. Now, why it is happening? So one is the percentage of evasion, and second is the amount of malwares that is using these anti-evasion techniques for sandbox. The reason for it is almost every hacker and attacker knows about all this protection technology that you are putting in place. Because they know about that you have a lock in the door, they use master key.
or they use anti-lock system to get inside your house. That's exactly what is happening here. And these are some of the examples of the known malwares that are using these anti-evasion techniques for Sandbox. So for example, Locky ransomware. That was big last year, and it created a lot of problem for a lot of banks. If you have any friends, if you're working in a cybersecurity or IT security team in a bank, ask them about Locky ransomware, how affected they were. Then you have Dridex Trojan, you have Nieman downloader, as well as Nikas Trojan. All of these very sophisticated, very targeted malware, they all are built with detecting a sandbox that you may have and evade it very effectively. So that's the problem. And problem is not looking good. But what industry is doing about it? Just not McAfee, but industry as a whole, they understood there are gaps, there are shortcomings in a way that we are approaching this problem. So industry moved ahead and started talking about an approach on why not do the analysis of these sophisticated, targeted malware suspicious code directly on the endpoint and use the power of machine learning. How many of you are aware of machine learning as a technique? Anyone in the background of mathematician here? Anyone in the background of analytics? Don't worry, you don't need to know the machine learning, because the machine learning is becoming one of the most commonly used word in today's cybersecurity space. You speak to any cybersecurity vendor today, everyone is talking about use of machine learning for more effective detection, inspection of these new cyber threats, these new targeted attacks that are happening. And I have some statistics that I'm going to show. I have some demo that I'm going to share at the end of the presentation where you will see the power of machine learning. But let me take some step back and share some of the fundamentals of how machine learning is applied in cybersecurity on the endpoint for these kind of faster detection. So you'll see some of the jargons here, words like static analysis, words like dynamic analysis, words like use of hash, whether it's a memory address hash, or it's a file hash, memory analysis. So all these are attributes of any exe, any program that runs on your system. So what machine learning does is, it captures those attributes and it looks for the behavior and applies some of the modeling algorithms to detect anomaly and familiarity of the known malware families that we are aware of. So in a very brief, simple layman term, this is exactly what the use of machine learning that is happening on endpoint security today. To make it easily understandable, I have put these slides, essentially giving an analogy, an example of how it can be more effective. So think about that you need to identify different type of dogs. And the easy way of doing it is align them with their height and their weight. And you will see there is some similarity of a type of dog that is coming in. So in the beginning, if you try to map it to one single type of dog, there will be some dissimilarity. You will see some are more distance in terms of height and weight compared to some others. So if you have to do a better intelligent analysis, what essentially you'll try to do is
look for more common attributes of who are closer to the same height and closer to the similar weight. And now you'll see a better categorization of the family of dogs. And then, if there is a new dog that has come, it will be much easier to do this similarity matching. And based on that matching, you will know exactly which family this dog belongs to. Now, this is a very simple example, but think about when you have to do this on 10,000, 100,000 of the different malware samples that is being released almost every month. It becomes really effective to quickly categorize some of the unknown malwares and align it to a known family of malwares. So let me deep down a little bit more on what actual approaches that are being used in the real world for utilizing these modeling that we just learned. So one approach is what is called pre-execution. And the second approach is post-execution. And in each of these approach, I'll go into more details of each of these approach in further slides. Essentially, machine learning modeling is used to detect the behavior of an unknown malware and then detect and convict based on the attributes, the behavior that malware, that suspicious code is showing. And as it says that an hybrid approach, which is a layered approach, is always beneficial compared to standalone approach for doing malware analysis. So this example is taken based on one of the ransomware family of CTB Locker. And for the pre-execution, you'll see the different parameters which are being captured. Now I'll give you an example what pre-execution means. If a fireman comes in a fireman dress, you will conclude that that person is a fireman. Am I correct in saying that? Most of you will conclude that a fireman in a fireman dress with a fireman devices will be a fireman. Similarly, a plumber with his tools, plumbing tools, will be a plumber. So each of the people exhibits some attributes, and those are the static attributes. So this essentially is the example that works in the malware world as well, where if it is a ransomware, it exhibits certain attributes in terms of the way they use their packers, the way they have been compiled, the way they address memory, use memory, and the way they do function calls. And if you know fair bit of these attributes, you can be confident in detecting that unknown malware just by looking at those attributes, saying that this malware is malicious. This code is malicious. We should stop this code right away, even before it executes, even before it enters into my system. That's what the pre-execution analysis is. And then comes the post-execution. The post-execution means now that program has started running, it started creating new registry entries. It started, you'll see things like creating some new processes, dropping some new files, creating a new key server within the system itself so that it can start encrypting the critical documents, the office files. These are the behavior of post-execution, when the suspicious code is actually running. So in this particular stage, what they do is they capture all this behavior and they apply machine learning modeling techniques to map it
to the same known family of malwares to again detect and know whether it is suspicious and malicious or not. So in a very easy term, which all of us can understand, this is what pre-execution and post-execution of a malware analysis means on an endpoint. And I'll skip this part, but essentially this is a technique which shows how to effectively implement the capturing of those attributes, hash those attributes so that it's unique, and then use the hash rather than the actual text to do the mapping and analysis. So this is the last part, and this is where I'm going to talk about what McAfee is doing for this. As I said in the beginning of my slide, McAfee has been in the cybersecurity industry for more than 25 years. I don't know how many of you were aware of Dr. Solomon and Norton and those days of floppy disk and virus being carried out from one floppy disk to another floppy disk. Nowadays, we don't even have CD drives, DVD drives. Straight away we have our USB and we copy all the data from one place to other place. But we have grown, we have matured, but as much as we have matured, the attackers, the hackers, they have also become more sophisticated. Some of you or most of you must have heard about software as a service, use of cloud application. Have you heard of ransomware as a service? So as easy it is for you to go and subscribe a new IT service from cloud, from Facebook, from Google. It is the same easy for the hackers now to subscribe a ransomware as a service and make an attack or perform an attack on their targets, their victims. So from a McAfee perspective, what we did was we looked at this problem, as I have explained in some of the slides earlier, from a layered approach perspective. And what we found that you will always have some of the noisy, some of the known attacks that has been happening over a period of time, for which you need some of the known techniques like a signature, like an engine, like a threat intelligence, to detect those kind of known attacks. However, as the attack becomes more sophisticated, you need more sophisticated techniques, something like what we call our real protect, static, which is focused on pre-execution analysis of these malwares happening on the endpoint directly itself, and two additional methods, one called dynamic app containment, which dynamically understands, detects the behavior of a suspicious code and contains it. And the last but not least is the real protect behavior, which essentially takes the benefit of McAfee Cloud and machine learning models applied on using our database to convict an unknown suspicious code as malware. And these new the new methods, what we term as adaptive threat prevention. Why the word adaptive? Because it is dynamic in nature and it adapts to some of the new behavior, new attributes that these new suspicious zero-day codes exhibits. And it means that there is no human intervention required
to have this kind of detection, inspection, and conviction. That's what is the value of using engines like that. And on top of that, we have additional layers of protection like web URL and content filtering directly on the endpoint, exploit prevention, threat prevention, and a desktop firewall to control what comes on your system and what doesn't come on your system. So a lot of time, and some of you, if you have been in the endpoint security industry, a question is asked, when you install antivirus, my system becomes slow. It's a very common complaint that comes, right? What you don't realize is there are so many engines that are running in the behind to give you protection. And as day by day, the attacks, the threats are becoming sophisticated, more advanced, there is a need to have this kind of layered approach to give you that level of protection and security. So let me start with the new engine, the behavior-based engine that we use, what we call as dynamic application containment, to provide behavior-based protection. So I think, okay, I'll take a break here. The reason is there will be a live broadcast of what I have covered so far on the Facebook and on YouTube. So these contents will be broadcasted to the people who can connect live and view this. So I'll stop here, and then I'll come back, and then I'll resume from this stage. Thank you. So thank you very much, Mr. Nishant. As we now take a break. ครับตอนนี้ถึงเวลาแล้วนะครับที่เราจะมีการถ่ายทอดสดพิธีเปิด Thailand Cybersecurity อย่างเป็นทางการนะครับที่สโมสรกองทัพบกครับโดยวันนี้นะครับเราก็ได้รับเกียรติจากรองนายกรัฐมนตรีนะครับที่จะทำพิธีเปิดอย่างเป็นทางการถ้าพร้อมแล้วเชิญชมกันได้เลยครับเพราะฉะนั้นอยากจะให้ท่านตระหนักรู้ว่าทั้งหมดนั้นเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวท่านทั้งหมดนั้นได้เข้ามาสู่การใช้งานในเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานใช้งานทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับตัวท่านที่เรียกว่า Internet of the Things แล้วก็อาจจะผ่านเข้ามาในทุกระบบผ่านเครือข่ายผ่านแอปพลิเคชันผ่าน World Wide Web ผ่านทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านกำลังใช้อยู่ปัจจุบันเพราะฉะนั้นเป็นสิ่งจำเป็นนะครับที่พวกเราทุกคนนั้นทุกภาคส่วนจะต้องร่วมมือกันเพื่อที่จะสร้างมาตรการในการป้องกันภัยคุกคามจากไซเบอร์ช่วยการบูรณาการงานที่เป็นแท่งอยู่ในส่วนของแท่งความมั่นคงแท่งของการธนาคารแท่งของธุรกิจต่างๆแท่งการบริการไปสู่ในเรื่องของความปลอดภัยในการให้บริการประชาชนนั้นจากนี้ไปจะต้องมีการบูรณาการร่วมกันแล้วก็ผมเชื่อว่าท่านรัฐมนตรีพิเชษฐ์ซึ่งเป็นผู้นำของกระทรวงดิจิทัลและมีงานอีกหลายหน่วยรวมถึงสปท.ด้วยนั้นพร้อมที่จะเป็นผู้ประสานงานพร้อมที่จะบูรณาการเพื่อให้เรื่องของการป้องกันไซเบอร์เทรทก่อให้เกิดเรื่องของความมั่นคงความมั่นใจในการใช้ระบบที่ท่านได้ใช้อยู่ในปัจจุบันนะครับผมขอขอบคุณทุกภาคส่วนนะครับที่ได้ช่วยกันพัฒนาเรื่องโครงสร้างพื้นฐานด้านความมั่นคงไซเบอร์เพื่อสนับสนุนการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศมาโดยตลอดและขอบคุณอีกครั้งหนึ่งสำหรับสปท.นะครับที่ได้จัดงานสัมมนา Thailand Cybersecurity Week 2017 ตลอดสัปดาห์นี้ผมขอให้ทุกภาคส่วนรวมทั้งภาครัฐภาคเอกชนและภาคประชาชนร่วมกันสร้างระบบความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์ที่แข็งแกร่งเพื่อความเชื่อมั่นในการทำธุรกรรมออนไลน์และอีคอมเมิร์ซเพื่อสร้างความมั่นคงปลอดภัยในการใช้งานอินเทอร์เน็ตและการศึกษาหาความรู้ในสื่อสังคมออนไลน์ทั้งภายในประเทศและต่างประเทศทั้งนี้เพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจและสังคมของประเทศไทยให้ก้าวหน้าต่อไปอย่างยั่งยืนสุดท้ายนี้ผมหวังว่าทุกท่านจะรับประโยชน์จากการเข้าร่วมงานในวันนี้และตลอดทั้งสัปดาห์นี้และขอเปิดงานสัมมนา Thailand Cybersecurity Week 2017 อย่างเป็นทางการณบัดนี้ขอบคุณครับขอบพระคุณท่านรองนายกรัฐมนตรีเป็นอย่างยิ่งนะคะ
สำหรับการกล่าวเปิดงาน Thailand Cybersecurity Week 2017 Cybersecurity for All นะคะซึ่งท่านก็จะอยู่กับเราบนเวทีเพื่อนำทุกท่านเข้าสู่พิธีเปิดงานอย่างเป็นทางการนะคะสำหรับความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์เพื่อทุกคนนั่นเองค่ะและลำดับต่อไปนะคะดิฉันขอกราบเรียนเชิญท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนะคะดร.พิเชษฐ์ ดุรงคเวโรจน์ให้เกียรติขึ้นร่วมทำพิธีด้วยนะคะท่านปลัดกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมคุณวิไลลักษณ์ชุลีวัฒนกุลท่านประธานกรรมการในคณะกรรมการบริหารสำนักงานพัฒนาธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์คุณจิราวัลย์บุญเพิ่มท่านผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์องค์การมหาชนคุณสุรังคนาวายุภาพนะคะเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติร่วมทำพิธีเปิดไปกับเราบนเวทีนั่นเองนะคะเราจะมาร่วมนับถอยหลังไปสู่วินาทีสำคัญในการยกระดับในเรื่องของความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์ในประเทศไทยนะคะด้วยการผนึกกำลังทุกภาคส่วนนะคะภาครัฐภาคเอกชนและรวมไปถึงประชาชนด้วยโดยให้ท่านประธานในพิธีนั้นได้ประทับมือขวานะคะบนแท่นพิธีเป็นการทำพิธีเปิดงาน Thailand Cybersecurity Week 2017 อย่างเป็นทางการค่ะเอาละค่ะถ้าพร้อมแล้วนะคะเรามาร่วมเค้าท์ดาวน์ไปด้วยกันค่ะทุกท่านพร้อมนะคะ5 4 3 2 1ขอเสียงประมือดังๆด้วยนะคะกับการเปิดงาน Thailand Cybersecurity Week 2017 นะคะอย่างสมบูรณ์แบบบนเวทีในช่วงนี้นะคะเรียนเชิญท่านประธานในพิธีท่านรัฐมนตรีนะคะแล้วก็แขกคนสำคัญของเราทุกท่านนะคะเดี๋ยวอีกสักครู่ให้เกียรติถ่ายภาพไปด้วยกันนะคะก่อนที่จะนำทุกท่านเข้าสู่พิธีการต่อไปนั่นก็คือการมอบรางวัล Thailand Cybersecurity Excellence Award 2017 นะคะเรียนเชิญท่านรองนายกรัฐมนตรีนะคะแล้วก็ท่านปลัดกับท่านผู้อำนวยการนะคะท่านกรรมการด้านหน้าเวทีให้ท่านสื่อมวลชนได้บันทึกภาพในครั้งนี้ไว้นะคะทุกท่านก็คงจะเห็นกันแล้วนะคะว่าภัยคุกคามไซเบอร์นั้นกำลังเกิดขึ้นเราจึงต้องร่วมมือร่วมใจกันในการป้องกันแก้ไขนะคะและนี่ไม่ใช่เรื่องของคนใดคนหนึ่งนะคะแต่ว่าเป็นหน้าที่ของเราทุกๆคนค่ะต้องทำงานกันอย่างจริงจังนะคะเพื่อให้เราได้เห็นถึง Cybersecurity ในประเทศของเรานั่นเองและหนึ่งในวิธีป้องกันสำคัญก็คือกิจกรรมต่างๆที่เราได้ทำขึ้นเพื่อสร้าง awareness นะคะการตระหนักรับรู้ภายในหน่วยงานนะคะสำหรับบุคคลธรรมดาทั่วๆไปให้เกิดความพร้อมรับมือกับภัยคุกคามนั่นเองนะคะและอีกสักครู่เราจะนำทุกท่านเข้าสู่การมอบรางวัล Thailand Cybersecurity Excellence Award 2017 นะคะซึ่งเกิดขึ้นด้วยความร่วมมือระหว่างไทยเซิร์ชด้วยนะคะภายใต้การกำกับดูแลของเอ็ดดานั่นเองค่ะเอาละค่ะท่านสื่อมวลชนได้บันทึกภาพพร้อมเรียบร้อยแล้วนะคะรางวัลนี้เรียกได้ว่าเป็นรางวัลแห่งความภาคภูมิใจสำหรับหน่วยงานและบุคคลที่มีความพร้อมเป็นอย่างมากในการบริหารจัดการนะคะในภัยคุกคามทางไซเบอร์ที่ปัจจุบันนั้นภัยคุกคามก็มีวิวัฒนาการใหม่ๆเกิดขึ้นเราก็ต้องเตรียมความพร้อมนะคะท่านประธานในพิธีจะเป็นผู้มอบรางวัลนะคะให้กับ2 ประเภทรางวัลวันนี้หลักๆก็มีประเภทบุคคลแล้วก็ประเภทองค์กรนั่นเองแล้วก็ทุกท่านอยู่บนเวทีก็จะร่วมเป็นสักขีพยานนะคะเพื่อที่จะร่วมเป็นกำลังใจแล้วก็แสดงความดีใจในความสำเร็จของท่านในวันนี้ด้วยนะคะวันนี้เรามีด้วยกันทั้งหมด14 รางวัลนะคะเอาละค่ะในช่วงแรกนะคะเราไปเริ่มประกาศที่รางวัล Cyber Security Excellence Awards ประเภทบุคคลครับโดยเมื่อสักครู่ก็เป็นพิธีเปิดของงาน Thailand Cybersecurity อย่างเป็นทางการโดยพลอากาศเอกประจินจันตองครับคณะและก็คณะผู้บริหารครับซึ่งท่านรองนายกรัฐมนตรีก็ให้เกียรติมาเปิดงานนะครับรวมถึงคณะผู้บริหารด้วยและตอนนี้นะครับเราไปต่อกับหัวข้อเดิมนะครับนั่นก็คือ Malware Analysis without Sandbox โดยคุณนิชานต์รันจาน Regional Solution Architect SABSA SCF McAfee Bay Computing. So just then, ladies and gentlemen, was the official opening ceremony of the Thailand Cybersecurity by the Deputy Prime Minister of Thailand, Air Force General Prajin Jantong, and also his colleagues as well. As now we continue with Mr. Nishant Ranjan, Regional Solution Architect, SABSA SCF McAfee Bay Computing. Please, I give the stage to you, sir. Thank you.
And it gives me great pleasure to hear your Deputy Prime Minister that the government themselves are so much committed towards the awareness of cybersecurity because they understand the risk that the cyber world has today, the civil world has today because of the cyber threats, which is a good news for all of us. You as a citizen, you as a people, we as participating in some of the new things that is happening in the country. So I hope I was able to set the stage for all of you to understand some of the complexities, to understand some of the realities of the today's landscape of where we live in, what's happening around, and then why there has been need of creating some of the new advanced techniques to detect some of these advanced malware directly on endpoint. So we were talking about pre-execution analysis and post-execution analysis of a suspicious code, which helps us to not depend upon a sandbox or a third-party technique or third-party solution and do the detection inspection directly on the endpoint itself. And I also talked about when we always get amused of why my system is running slow because of the antivirus running on it. I hope when you saw the different layers of engine that is required to detect and inspect today's advanced threat, you will have more empathy to the antivirus vendor and the people from IT security to let them work the way they are trying to work. Coming back to this particular slide, we were talking about what McAfee has done, the new engine that we have developed, innovated, and it's very unique in the industry today in the way it provides detection and coverage of unknown zero-day malware. It stands for Dynamic Application Containment, and from a benefits perspective, you can clearly see not only it helps you to protect against patient zero or zero-day attack, but it also defeats the evasion technique of these advanced malware which are sandbox aware, which exactly know that I'm running in a virtual machine, so I don't need to run. So it protects against those kind of zero-day. And because it works on behavioral technique, the performance load of this engine is very limited on the system to run, which means what you are experiencing today in terms of your performance of your system will be very much similar even if these new techniques are installed to protect. And also, it uses crowdsourcing, which essentially is the breadth of McAfee sensor deployments, McAfee endpoint deployments, which are more than few 100,000, few millions of endpoints, which combines together to give you cloud effective protection. So how does it work? It's a very simple analogy graphic to help you understand. Whenever endpoint receives a new zero-day malware, it is checked for known behavior and known reputation. So if it is bad, it will be blocked straightforward. If it is not bad, it will be allowed to run. But if it is unknown, which means no one knows about whether it is good or bad, or no one has any visibility of this, it will be contained. So you can see there is a bar here. Essentially what it does is, say if I am a bad guy, if I come to your office, I can get access to a lot of your office resources. I can use pantry, I can use your printer, I can use your machine, I can do a lot of things. But if you put me into a meeting room and lock the door from outside, my access is restricted only to that meeting room. I cannot do anything more.
I'm still alive. I'm not dead yet. I can still try to do things like break the door, but hopefully I will not. But I'm not creating any impact, or I'm not doing any bad thing to your office. That exact example is what the way the DAC engine works. So if a zero-day ransomware has come to your system, and when DAC knows about it, it will contain that ransomware exe. It will not let it access certain memory. It will not let it create registry so that it can go further and create a key server so that it can go further and encrypt your files. So even if that ransomware is running in the system, it is not infecting your system because it is contained on the system. And in very recent, whether it's WannaCry or the new variant of Petya, which got unleashed last evening, we able to provide zero-day coverage using our DAC engine. So even if your systems are not updated, still you are protected using this engine. That's what is the power and value of using techniques like this. So this is the cycle of how it is working from a DAC perspective. I'm going to cover the real protect in next slides. And the real protect is where the more specific implementation of machine learning is happening on the endpoint security engine. And we have both static and dynamic analysis, pre-execution and post-execution monitoring and detection of unknown zero-day malware attributes. So let's talk about the static, which is the pre-execution technique. And what it does is, if you remember, I talked about some of the attributes. So as soon as a suspicious behavior, a suspicious code is noticed by this engine, it will start looking at its attributes of from which vector it has come. Does it signed with the right certificates? Has it been packed in a correct way? Has it been compiled in the right way? A lot of those attributes which we know from the family of our known malwares. And then these informations are fed to the local machine learning algorithm to do the familiarization or mapping of how close this behavior looks to a malicious malware family of the threats that we know, or known good family of the applications that we know. And the good part of this is it can either query the local model or it can do a lookup match to the cloud, depending upon whether your machine is connected to internet or not. So what it means is, even if your system is not connected, it is in offline mode, still you get zero-day protection and detection using this technique. So the value that you get, it detects zero-day malware even before it executes, even before there is a need to contain it. It works in an offline mode also. So it helps you to provide coverage wherever you go without the need of internet connection. And because there is no human analysis required, it's very fast and it reduces the need of any kind of analysis that you need to do. And requires very few resources using machine learning and reduces the administrator
headaches, because you are controlling, you are protecting against 0-day. And then let's talk about the post-execution analysis in McAfee Cloud. Now, as I talked about in the beginning, there is no silver bullet, which means there will always be certain malware where you will have ways and means to bypass or not captured by these pre-execution analysis or not contained by DAC. So in those scenarios, ultimately what we do, while the malware is running, we capture all the traces of that malware, and then we send it to McAfee Cloud for doing further analysis and inspection based on the machine learning. So if you see how it works, the endpoint receives that suspicious code. Because the pre-execution and DAC cannot contain, cannot detect, it's more advanced than that. So all the traces of the behavior is sent to McAfee Cloud. We apply different machine learning modeling techniques and match it with the known family of malwares. So just to give you, when we say we use McAfee Cloud, the McAfee Cloud today receives more than 55 billion queries of malware every day. This particular lab and the database contains almost 20 years of known malware that we have seen over a period of time. So any machine learning modeling, if you ask, becomes only effective if you have the largest database to match it against. Otherwise, it will create false positive. And that's where the effectiveness and uniqueness of McAfee vendor comes. Because we have, if not the largest, one of the largest database of malware that we have captured over a period of time. And once the detection completes, in near real time, that information is sent back to the endpoint and protected. And if we convict that suspicious code, the 0-day malware, as bad, it is just deleted, quarantined, depending upon what policy you have set. So this is an example and the workflow of how the post-execution analysis using machine learning is done for the endpoint. And this is a graphical view which you will never see as a user of the endpoint, but we see in the back end of how close or far the new variant of this malware that we have detected is with that particular family that it belongs to. So what I'll do in next 5.5 minutes is going to run a demo which you're going to see in actual workstation when a new 0-day malware is attacked, what happens, and how the detection of that malware is done through different engines. So here you will see that there is a suspicious malware sample, is a Word document, and there is an exe. And when it runs, on the right-hand side, there is a set of processes that you can see. And if you are only using signature-based, whether it's McAfee or any other third-party vendor,
Just by using signature based, you will not be able to detect this zero-day malware. It's as simple as that. That's the reality of today. I can show you, I can right-click this malware, open it into a hex editor, change 4 or 5 characters, and I can bypass your antivirus. It's as simple as that. Now what it's showing is the different engine that is available, and you'll see that now this Real Protect, which is the machine learning engine which is being enabled, and then we'll see how after enabling the same behavior and how it will be protected. So now you see there is as soon as this particular malware is run, there is a new process that is captured into the process explorer, and in the background it is creating many more processes which usually you don't see. You only see your machine is getting infected. See, you can dropping some fake Word documents which has got macros, password stealers, keyloggers to capture your information. Any such kind of thing can happen. And it's also using some of the delaying techniques by creating these processes. However, while it is happening in the front, in the back end, the Real Protect engine has already captured all these traces. It has sent to McAfee Cloud. And within seconds, you will see these detections. And also, you will see that that particular malware is deleted, removed from the system. So the beauty of our approach is just not only do the detection, but because we have the complete trace of what this particular malware has done, we can reverse some of the actions taken by that malware and remediate the system on the fly, including the deletion of that particular malware. And if you go to the event log, essentially you will see all is captured for you or for your IT security person to exactly know what happened and how the protection was done. So I hope it gives you some understanding, some clarity on what's happening in today's world of advanced attacks, targeted attacks, where industry is moving, what industry is doing, and what McAfee has done. And all what I talked about is already available. It's not any future roadmap or any science project that I talked about. Everything from machine learning for pre-execution, post-execution, dynamic app containment is available. So thank you for your time, and thank you for listening to me. ครับขอเสียงปรบมือด้วยนะครับ so thank you very much to Mr. Nishant Ranjan Regional Solution Architect SABSA SCF McAfee Bay Computing ครับซึ่งคุณนิชานนะครับก็ได้เดินทางมาจากประเทศอินเดียเลยครับเพื่อที่จะมาบรรยายให้เราฟังเกี่ยวกับหัวข้อสำคัญนี้นะครับและเมื่อสักครู่ทุกท่านก็ได้เห็นนะครับพิธีเปิดงาน Thailand Cybersecurity อย่างเป็นทางการครับโดยท่านรองนายกรัฐมนตรีพลอากาศเอกประจินจันตองนั่นเองแล้วก็คณะผู้บริหารนะครับซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นโมเมนต์ที่สำคัญมากเลยสำหรับ Thailand Cybersecurity ครับแล้วก็ทั้งสัปดาห์นี้นะครับเราก็มีหัวข้อสำคัญเกี่ยวกับ Thailand Cybersecurity ซึ่งตอนนี้นะครับทางภาครัฐและก็ภาคเอกชนรวมถึงภาคประชาชนก็คงเห็นความสำคัญของ Cyber Security แล้วนะครับในการป้องกันความปลอดภัยของทุกๆหน่วยงานไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนนะครับแล้วก็ทุกๆองค์กรเพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากและทางประเทศอย่างสหรัฐอเมริการาชอาณาจักรและก็หลายประเทศในยุโรปรวมถึงประเทศในเอเชียไม่ว่าจะเป็นเกาหลีสิงคโปร์ญี่ปุ่นนะครับเขาเห็นถึงความสำคัญของ Cyber Security แล้วนะครับและตอนนี้ประเทศไทยก็กำลังจะก้าวเข้าสู่ AEC เราก็ต้องเห็นถึงความสำคัญของ Cyber Security เหมือนกันว่ามีความสำคัญมากขนาดไหนครับเพื่อที่จะปกป้องต้องบอกเลยปกป้องนะครับในเรื่องของ
ครอบครัวเรื่องของชีวิตเรื่องของหน้าที่การงานครับ Cyber Security หรือว่า Cyber Attack เป็นอะไรที่เราไม่สามารถเห็นได้ด้วยตาเปล่าแต่ว่าเพราะว่าเราไม่สามารถเห็นได้ด้วยตาเปล่านะครับมันก็เป็นสิ่งที่อันตรายวันนี้นะครับเราก็ได้เห็นถึงความสำคัญของ Cyber Security และทั้งสัปดาห์นี้เราก็ได้นำหัวข้อดีๆนะครับเพื่อให้ทุกท่านได้ทราบว่า Cyber Security มีความสำคัญอย่างไรในเมื่อสักครู่นะครับก็ถือว่าเป็นโมเมนต์นะครับเป็นช่วงเวลาแล้วก็จังหวะที่ต้องบอกเลยว่าภาคภูมิใจมากที่เราได้รับเกียรติจากท่านรองนายกมาทำพิธีเปิดอย่างเป็นทางการครับก่อนที่เราจะไปในหัวข้อต่อไปนะครับก็อยากให้ทุกท่านทราบว่าทุกท่านที่ลงทะเบียนนะครับคุณก็จะได้ถุงผ้าในถุงผ้าของคุณจะมี evaluation form นะครับรบกวนกรอก evaluation form ทั้ง2ใบด้วยนะครับแล้วก็นำไปที่จุดลงทะเบียนครับจากนั้นเจ้าหน้าที่ของเรานะครับก็จะดึงคูปองที่คุณได้เขียนชื่อแล้วก็หน่วยงานของคุณครับและวันนี้แน่นอนเราจะมีการจับรางวัลเหมือนกันครับแล้ววันนี้เราก็มีหัวข้อที่สำคัญนะครับใครก็ตามที่มาในวันแรกจะเห็นเลยว่าหัวข้อนะครับค่อนข้างกว้างเกี่ยวกับการแนะนำ Cyber Security แล้วก็ Cyber Attack แต่ละวันนะครับเราจะเน้นในหัวข้อที่สำคัญอย่างเมื่อวานนี้เราก็ได้เห็นถึง Cyber Bullying นะครับว่าผู้ปกครองและคุณครูสามารถแก้ปัญหา Cyber Bullying ได้อย่างไรวันนี้เราก็มีหัวข้อสำคัญอีกมากมายเลยรวมถึงเรื่องของการนะครับเอาหนังไทยแล้วก็หนังไปไว้ในโลกออนไลน์ซึ่งเป็นการละเมิดลิขสิทธิ์ครับหัวข้อนี้นะครับก็จะมาในวันนี้แล้ววันนี้ก็มีหัวข้อสำคัญอีกมากมายรวมถึงแขกผู้มีเกียรติที่ให้เกียรติมาร่วมงานในวันนี้และพอพูดถึงผู้สนับสนุนนะครับด้านหลังของท่านนะครับเราก็มีบูธที่เปิดให้ทุกท่านได้สามารถพูดคุยกับแต่ละหน่วยงานแต่ละบริษัทได้ครับเขาพร้อมให้คำปรึกษาในเรื่องของ Cyber Security ให้กับทุกท่านนะครับและเขาเองก็มีทั้งซอฟต์แวร์แล้วก็มีนะครับผลิตภัณฑ์ดีๆที่เหมาะสำหรับการป้องกัน Cyber Attack นะครับสำหรับหน่วยงานคุณสำหรับองค์กรของคุณและก็ที่เหมาะสมสำหรับไลฟ์สไตล์ของคุณด้วยครับในช่วงเบรกนะครับคุณก็สามารถไปพูดคุยกับเขาได้ผมเชื่อว่าเจ้าหน้าที่ทุกๆคนนะครับก็พร้อมให้คำปรึกษาเอาละครับเดี๋ยวเราพักกันและกลับมาพบกันตอนเวลา 11 โมงกับหัวข้อต่อไปนะครับนั่นก็คือ ransomware and other financial industry threats อย่าลืมกรอก evaluation form ครับเพราะว่าก่อนที่เราจะพักในช่วงกลางวันเราจะมีการจับรางวัลแน่นอนนะครับวันนี้เราก็มีรางวัลใหญ่มาเซอร์ไพรส์ทุกท่านอีกครับ2 วันที่ผ่านมาเราก็มีแกดเจ็ตเล็กๆน้อยๆแล้วก็รางวัลใหญ่นะครับตอนนี้พักกันก่อนนะครับเชิญรับประทานอาหารว่างที่ฟอยเออร์ได้แล้วก็เชิญชมบูธที่เรามีให้กับทุกท่านนะครับและกลับมาพบกันในเวลา 11 โมงขอบคุณมากๆเลยครับผม